Este es un wombat, parece un osito de peluche. Pero no te dejes engañar por su ternura. Su trasero es un arma letal, literalmente. Está reforzado con placas de cartílago. Si un depredador lo persigue a su madriguera, el wombat le aplasta el cráneo contra el techo. Y como si eso no fuera suficientemente raro, es el único animal del mundo que hace popó en cubos. Sí, cubos perfectos para marcar su territorio. Síguenos para más datos brutales de la naturaleza.